Ḥaca les mauvaises nouvelles. Ad iṣer Rebbi. Dɣa Facebook-agi. Aju kan ad ffɣeɣ. Waqila désinstallé akk ussan-agi. Akka kecmeɣ YouTube. Neɣ kif kif, ay Rebbi. Aju, aju ad ffɣeɣ. Ha, Instagram. Ruḥ tura, ah. Kif kif, anda truḥeḍ kif kif. I tura d acu ara nexdem, ṣafi ur nettkunikti ara. Le confinement, la routine. Ass kamel deg uxxam, wic acu ara nexdem, wic anda ara teffɣeḍ, ma teffɣeḍ d azɣay, ma tceɛleḍ la télé kif kif, ɣef waṭṭan i heddren, i tura d acu ara nexdem? Wic acu ara xemmeɣ, iḍes ɛyiɣ deg yiḍes, učči ɛyiɣ deg učči. Beɛdin kina ɛyiɣ deg učči, subḥan Allah. Ih, i ixeddem le confinement. Ad syiɣ TikTok. Aṭas i yesɛan TikTok, mi nekkini jamais syiɣ-t-id. Ǧu kan ad t-instaliɣ. Play Store. Voilà, ad instali. Semmiɣ i wakken ur ttfaqen ara d nekkini. Taqbaylit taḥurrit. Voilà. Date de naissance. Xedmeɣ 2003. C'est bon. Commencé ad xedmen akka taɣect, après ad ceṭṭḥeɣ, ad ttɛawadeɣ taɣect-nni. Meɛna iqbeḥ ad bdiɣ, mačči s upijama. Jure. Zzin-iyi xemsa n leswar, yeɣli-d ssqef uqerruy-iw. Zzin-iyi xemsa n leswar, yeɣli-d lester f uqerruy-iw. Ufiɣ-d iman-iw deg ulwar, iɛreq-iyi ula d isem-iw. Aǧu kan. Ulac akk les vues yakk. Ɛyiɣ, ur sen-teɛǧib ara umendil-agi. Ruḥ ad mecḍeɣ. Ad wteɣ jean taché d ubudi. Axmaɣ tir les vues. Malika ما خطبوهاش، ما زوجوهاش، سكت، ما زوجوهاش. Yemma taɛzizt i wluẓeɣ, anwa yi-ixellṣen apitaza? Yemma taɛzizt i ufudeɣ, anwa yi-d-yaɣen ikuka? Axir lemmer ur fudeɣ ara, tili ur ttlaẓeɣ ara. Yemma taɛzizt i wluẓeɣ. Ad kecmeɣ ɣer TikTok. Ah, jamais de la vie. Xḍiɣ nekkini i tkukuṭ-agi-nwen neɣ isem-is. Ah, mačči d nekkini a jeǧǧig. Oh, nɣiḍ-aɣ. Tezgiḍ tɛusseḍ. Qqaren-ak, يخلق من الشبه 40. Tma di ddunit-agi, llant 40 am kemmini ttgacbint-am. Tfehmeḍ? Safi tinna, d yiwet gar 40-agi. Ahat tis xemsa, tis setta, l'essentiel mačči d nekk. Wi d taxzant-inna i yettbinen akka gar deffir, mačči d taxzant-nneɣ. La chemise-inna diɣ i telsiḍ, mačči d tinna-inem, يخلق من الشبه 40 diɣen. A yemma, ilaq ad twaliḍ yelli-m. Atta Malika-inem di TikTok. Ala tceṭṭeḥ à droite à gauche. Lɣaci akk walan-tt. Atta. Yernu, tsemma iman-is taqbaylit taḥurrit. A yumma. A yemma, la routine a yumma, ay ixemmen akka. Semmeḥ-iyi. Ay axeṣṣar-iw, a yelli tḥeccmeḍ-aɣ akken iḥeccem Rebbi. Ay yernu, tsemmaḍ i werwiḥ-im taqbaylit taḥurrit. A tiqbaylit. tiqbayliyin tiḥurriyin a yelli, ur xeddment ara ccɣel-agi, d lɛib annect-agi txeddmeḍ akka. Ur d-netturebba ara akkagi nekkni zik-nni. Tura kan i tbeddel ddunit. Tiḥdayin akked ikit-kut. Bezzaf. La ḥecma, la ddin Allah. Qadremt ciṭuḥ imawlan-nkent, ibabaten-nkent, aytmaten-nkent. Acu-t akk uxeṣṣar-agi ad tceḍḥemt, ad tettmakiyimt ar la télé, ar yisem-is ar iportablen, ad kent-ttwalin lɣaci? D lɛib a yelli, d lɛib. Semmeḥ-iyi a yemma. Ddemma.